Lahar Swnamjakmani Bisani yakulo haino Lahar Kuwagwi Thangmani bagwi Jungjalo Kwlaijakha Amchaini Lukurok Sangrongsalo Longthrai Valley ni Chiching Cherra Amchai Lama visit Khlainani Thangkha MLA Dangshu. Asalo visit Khlainani yakulo koktoma thumnai rokbai koksarani Kwlaijakha Chiching Cherra ni Lahar Swnamjakmani laithangni bisiwo fiaba Bisani yakulo no Lama ro Kuwagwi Thangkha khanai abo haikeno teibo saka Lama tei kotor malkhung rok thanglaiso khlaiwo khanai aboni bagai Lama rok dakdino deramongo klaiwo khanai joto thaini Lama ni bagwi no kaisa capacity tongo busuk joratei malkhung thanglaiso khlaidai fiaba ayang tei kotor malkhung rok thanglaiso khlaikha khanke Laharok deramongo klaiga khanai abo haikeno Lama snamnani bagai naharjak tongo samo homo abo haikhanai no asalote bodal bidal koksaka MLA Dangshu. Chiching Cherra bisiwo visit Khlainani oro Lama duita branch tongo obo rainy season hingeno Lama belaino situation hamyang thango engkai public nibo concern norok social media roko nukhna Lama ni hamya rainy season ok especially gai kaisa constituency wo engya hampano 5-6 ta Lama obo hai Lama nokst tongjak tong tamni ke drainage system kaham krei ha kwa khangkai tui thana Lama khringkai afur tai bono stongo oje Chiching Cherra ni Lama especially obo ni angno sawano obo yang ti gari belai lai so gai maintenance je nang yearly Khlainani abo bai ya gai o Lama ni te kaisa jeng je khaimai yang tomani obo ke o Lama HSCL ro HSCL ni PWD take over ma khainai HSCL ni kaisa side PMGSY take over khainai gai obo ke tabu PWD take over gai special assistance for unko capital investment nei tongo abo special assistance ni tabu taibisa submit khailejak taklai o financial year 26-27 no gai taklai ing khangkai ba o Lama no taibisa kaham khlai Khlainani chaitok laijak PWD department ni concern ba sung semana nukha o Lama no mairok bolaimani yagulo Lama snamai rijakha bisaka yaskano bai thangmani karon tamo obono ang public rok ni thani bo borok no knowledge ori namusu Lama ekbar ang tini 3.5 years engka 3.5 bosoro o Lama sanamya hampano maintenance duibar khaika minor maintenance bo khaijak phiaba o Lama haike barbar tangai nosto deteriorate tangai bahkeng ba obo gari gabang lai somani gari kotor lai somani engkai kaisa branch road Lama ni capacity tongo vehicle busuk thangi manai busuk lai soi manai highway lai soma haike lai soi maya ge ambagino tabuk department ni thani ang saka jehetu HSCL ni take over khaina khaba one side thingke PMGSY no handover khai dikha engkai jehetu tabuk katal estimate khaba obo taisa krak kaham khai estimate tiki nai jat long lasting nai jat khlai khai dikni saka Lahar Lama khalangma ani constituency ni andaro 15-16 ta Lama hai katal sanction rok engkha samung bo chengkha kabangma engkha gai ungui bo tender cancel rok bo ungjak tong engkai everything not happens in a day bisisa bisik thamba ingya asuk bosor ni pending samung ba teruk khai ungnai nei kha khayo phia kisa khamalok nai je jaga bisi worse condition o Lama tangai improve ngya abro bochini public rok no sidina ni chini odikar ambagino jesuk mansuk noduk ni thrutai tai borok angbai kerengkai abno bang borok no sanani chesta khayo sanani chaito bo je o Lama ni condition tangai obo hai tangai sanction maya जों proposal रखांखाय गोबांमा जागा रियो RDO बरियो PMGSY रियो PWD रियो फिया उंनानि खै तुबु ताबो चिनो constituency ना special assistance बुसक फाय 10 crores 20 crores किंतु Lama sanamna thangka more than 70-80 crores nango ambagino kisisa khalogoi mana singnai MLA chaitok ma bai jotono ungui thanai akok buya
डिपार्टमेंट जेफोर सेंक्शन खाय फाइनेंस नि डिपार्टमेंट जेफोर सेंक्शन खाय बे आफोर से सेंक्शन दङ आमबागै आनि सामुंखा अपनो हाइलाइट खाय डिपार्टमेंट नि थानि तोनि रिगानि डिपार्टमेंट नि सामुं अपनो सेंक्शन खायनानि ओ मा दिन दिएस पैनो Longthrai Beleni Simi Kironi Kokthum, Chini Khorang.